Haino hai lam sogo khajani takuk tai bukuk songrongno khakhayo noro kaham no tongno hanai somong channel tinikai tui phaijo ka phulkobi be katla bahan songnani hanai kothok ka bhaike song phaidi nailai grenai katla bahan no nahadi angro katla bahan na khakabang ma nahadi tabo bono kaham kai sugrenai sumani yagulo jagao sotoi renai tai som rui kaham kai bulnai ang odek songnai odek songliya kabang ma teglogi songi maya bani bagai odek songnai kaham kai som bulnai som sotoi bulnai kaham kai bulkhaise a bazaro bo thogo som rong nangkhaise o jorao ang jira asta 1 chamuch tai moso katang hasing obo paste khainai tini jira asta banyo songnai powder reglak ni wansuka nahadi phulkobi ekdom khakmani katal ebara no fresh obono tabuk bokong khagana o bokong bo ekdom kaham sakhai kudok saimano obo haike bokong khakbai bubar no ragranai nahadi bubar simi no rakha bubar songna ba o bubar no bobo haike khaknai chakur bai rasiwano obo hai kotor hingka hingkai kwsar tui phekok ni khai redi ke jodi no kotor hingkai phekok bwrui khai khaidi nahadi ang rabai kha baksa resek bri khaikya baksa resek ni khai khaikya hingke o jorao tomato bai pias no paste khainai grinder paste khainai pias thani kotor kotor tai tomato thaita mangkuji kuji ka helapka thok tungkha a sergranai puila abo asuk baja kora khaigila kisa halka kisa kasa baja hangkaino ongo mui songnani ba thogor ma logi logi no anom tike phili rekhangka jespa no sibra kara thanung thung jespa nang thung bo srabia abon bagai thok kutung khai thok ekdom kutung hit khaimani yagulo omtike a rekhane phili redi abo haike tai srabia nahadi umsukno saksi khainai phirogi naikha obono jotono phirogi bai sinai umsuno kasa khainai mui taisa songna ba mui songyai baja jana hangka je baja kora khain nango nahadi tikhlai bai kya su umsuno saksi khaikya o thogo nang taisa fulkobi no bo sering na sinai fulkobi bo asuk baja kora khaigelak kisa norom khaino tikhlai nai jotono rubai kha thaisani bahan kabang mano norok nanghangka o jorao som kisa choti kisa bri mano ke angkhai riliya tamba gengka a serman thogono sotoi ro nangjak tongma nahadi kormo noro nuguibo tongkhana obono khokholobi mojirenai kolnai khokholobi mojirenai tamgai mti serina khangke fulkobi gothung bahaibo kagota mui kuno bahai keringo ongis thangka tikhlai bai sinai jotono je tongmani norom kha abon bagai je tongma jotono kaham kai thok sokoroi tikhlai na sinai tikhlai bai man yagulang o karai no mui songnai taisa thogri rinai thok komung kha ora taisa thogri rekha thok ruwi thok nung khang kangke orang kalo jira kisari rinai kalo jira rama logi no thok kutung bangai thango pias paste khaijono rinai pias no kaham kai kolnai o pias butui je tongmano obo jotono ran rinai pias butui no kaham kai kokoloi nahadi ranai thangka o jorao tabuk sotoi rinai sotoi 1 chamuch moso kothai guri 1 chamuch rui kaham kai hai kolphinai jotono mix khaimani yagulo bono bo haino hai karan khlainai karan mani yagulo o jorao moso katang hasing tai jira asta paste khaimano obono bo oro rui sinai bono bo haino kaham kai koloi mix khainai mosla bahairok gothung bahairok joto yokmang no motom khlainai ta o jorao kashmiri lonka gura bang kisari rekha tambagi himale pokhai yogya color naithok nani bagai tei somrui renai somrui bahani hai kolphinai somrui remani logi no tomato paste no bo kisari risiwona tomato paste khaimani obono bor resinai tomato rok bo rui kolkha kolmaya gulo nahadi bo hai kha botha bangkha mosla rok joto munbai kha tomato gothung bahai bo thangka o jorao tabuk
ফুলকবি no riri sinai puila ফুলকবি no rwano rwi kaham ke kolnai ফুলকবি রে মানে ইয়াগুলো লগে লগে নর বুতেই তারে দিয়ে 15 মিনিট কলি খলব খাই দিয়ে হাই নরংনে থানি কাইসা কইমো নর যদি ন আনি কাটালো চ্যানেল কাটালঙ্গই তংখা হিংকে noro ano subscribe khainam tapok di ani video no like rena ni tai share khainam tapok di asena hambai na hadi kokoli kholobo ke ekdom keran khlaikya noro nugui tongkha ekdom ran kha bon bagai tabo kaham ke koli bono haina hai mui butei ri sinai noro mui butei haino tei kutung phano ri mano hai kai tei thanda bori mano angkai tei thanda noro kha tei kutung phano noro muthung ri mano tei thanda rekha butei bo noro ni ojon tei redi noro mui butei kolom sana ni hingkai noro kolom redi kom sana ni hingkai kom redi abo noro ni thani se noro ni cha obono tabo kisa kutuk khangkai আর sinai na hadi kutukui phaikya o aba jano oro bai sinai rui kaham kai bono haina hai kolui jotono ano bo mufunai kaham kai kolui na hadi musumunui tongkha aro obono taisa haina hai kokoli bono phipiro kolnai abo haike ekdom doina belai kisa ri rekha sini mui munis thaka na hadi ekdom motom sugui tongkha mai kutung sana ni ojon tongkha munis thaka sini mui amui obo katla bahan phaidi asek no hambai norong no buji mankhana taisa malai phinai haina hai next video